Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן שיען. מ'האלט סימן שיען למד ו' סעיף בית. Ready חברה? Page קוף פיי. Okay, so היינט מיר ענדיגן סעיף בית, און נאכדעם מיר רעדן פון א very וויכטיגע דין, וואס זיין bungalow colonies. So there's a lot of חברה that in bungalow colonies they have אזא קידוש אויף די אין די circle. שאלה צו מען מעג דארט עסן אלס וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז עס וועט זיך אויסגיסן דארט אפשר וואסער. עס וועט אויך זיין אויף זריה, אדער אויף חורש מאכסט ווייך די ערד. אדער נאך א שאלה צו איך מעג אויפמאכן די שלאק, ס'איז גערעגנט, איך מעג אויפמאכן מיין שלאק, ס'איז אנגעפילט מיט וואסער, די שלאק, איך וועל עס אראפ, I'll roll it down, אדער roll it up, whatever, עט אראפרינען אסאך וואסער און ס'וועט גיין אויף די ערד. שאלה צו ס'איז דא א פראבלעם פון זורע אדער חורש. לאמיר לערנען, לאמיר ערשט ענדיגן סעיף ב', מ'האלט אזוי. אז א מענטש האט שרשים פון א בוים וואס איז העכער פון די ערד, איז געשטאנען דא אזוי אז ביז דריי טפחים מעגסט דיך באנוצן מיט דעם, ווייניגער נאך דריי טפחים מעגסט דיך שוין נישט באנוצן מיט דעם. ואם בא מלמעלה ויורד למטה, אויב ס'קומט פון אויבן ס'גייט אראפ אונטן, יא. אז דארט האלט מען אם בא מלמעלה, אויב עס קומט פון אויבן, עס גייט אראפ אונטן, במקום שגבוהים שלושה אסורים, במקום שאין גבוהים שלושה מותרים. אויב ס'ווערט העכער, עס קומט צוריק אראפ, איז ווי ס'איז העכער איז דריי טפחים איז אסור, ווייניגער ווי דריי טפחים איז מותר. היו גבוהים שלושה, ס'איז געווען הויעך דריי, וחלל תחתיהם, ס'איז דא א לאך פון אונטן, אף על פי שמצד אחד אין חלל תחתיהם, אפילו פון איין זייט איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין לאך פון דריי והרי הם שווים לארץ, אזל אש ואפילו על צד השווה לארץ. בעצם א picture וואלט געווען בעסער צו פארשטיין, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא דאס איז די בוים, און פון דריי זייטן איז אזוי ווי א בארג let's say, ס'איז דא אזוי ווי א לאך, ממילא דא איז זיין העכער ווי דריי טפחים, מה שאין כן דא איין זייט איז די ערד let's say הויך, א בארג ארויף let's say, אדער זיין מין געדאנק, so די איין זייט איז נישט קיין דריי טפחים, איז די דין איז אפילו די זייט אויך איז אסור, אבער מה שאין כן וואס וואלט געווען נישט מיט די אויסשמועס איז נאר אז צוויי זייטן וואלט געווען העכער, ס'הייסט ווייניגער ווי דריי טפחים וואלט געווען גוט, צו די משנה סעיף קטן ואם באים סעיף קטן כ', לאחר שהגבהו שלושה חזרו ונכפו בייגט זיך צוריק איין, איז די דין איז אז נאך די פלאץ ווי ס'איז ווייניגער ווי דריי מעג מען, אפילו עס קומט פון הויך, מותר אף על גב שראש זה הנכפף הוא גדול ובא במקום האסור, דהיינו מגבוה שלושה טפחים כשהיו שם מתחילה היה אסור להשתמש בו, היה אסור להשתמש בו אף על פי כן שגדל יותר ונכפף למטה הותר מקום הנח. דכקרקע חשובה לפי זה כל שכן שמותר להשתמש בעיקרו של אילן בפחות משלושה טפחים, מעג זיך באנוצן מיט די stalk אויף די tree, מיט די האלץ אליין, ווייניגער ווי דריי טפחים, אף על פי שהאילן גבוה מאוד שהרי מקום זה לא נעשה מעולם. So מ'דארף אכטונג געבן נישט צו שפילן מיט די בוים. וואס אויב א מענטש let's say וויל זיך אנליינען אויף א בוים, ער וויל זיך, איך ווייס, he's scared he's gonna slip, אדער ער וויל זיך, ער גייט אין מקווה און וויל זיך ארויפשלעפן פון די בור, צו ביי די וואסער, און ער וויל זיך ארויפשלעפן מיט מיט א בוים, אזא מין זאך, אזוי האט מיך איינער אמאל געזאגט ער האט געהאט אזא מין שאלה, און איז very slippery, is almost falling back, so בעצם, let's put די סכנה אויף א זייט א second now, but לגבי זיך פשטות זיך באנוצן מיט א בוים, איז טאקע זיין אסור. היו גבוהים, רוצה לומר שהענפים יוצאים בצידו של אילן למטה, ומהם עד הקרקע, I'm sorry, אויסגעלאזט. לפי זה, כל שכן שמותר להשתמש בעיקרו של אילן בפחות משלושה טפחים דארץ אף על פי שהאילן גבוה מאוד, שהרי מקום זה לא נעשה מעולם, יא, אזוי א הויכע בוים, אבער די חלק וואס איז ווייניגער ווי דריי, דארט מעג מען זיך באנוצן. היו גבוהים געשטאנען ס'איז געווען העכער, עס קומט צוריק נאכדעם אראפ ס'איז דא לעכער פון ביידע זייטן, רוצה לומר שהענפים יוצאים בצידו של אילן למטה ומהם עד הקרקע, יש גובה שלושה טפחים, אף על פי שמצד אחד, כגון שהקרקע היו גבוה יותר באותו צד, ואין ממנו עד למעלה מן הענף שיעור גובה שלושה טפחים, דווקא מצד אחד דבטל אותו צד, לגבי שלושה צדדים. ווייל איך האב נאר איין צד וואס איז גוט ווערט עס בטל די אנדערע צדדים, ששם נראין גובה שלשה טפחים, אבל אם שני צדדים שווים לארץ, אבער אויב פון צוויי זייטן איז עס גוט, אויב הצדדים מותרין להשתמש בם. אויב די ס'איז צוויי זייטן גוט ווערט עס נישט בטל, ווענדט זיך וועלכע צד דו רעדסט. okay, ווען גייעדיגע סעיף זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג' מותר לילך על גבי עשבים מען מעג גיין אויף גראז, בין לחים בין יבשים, סיי עס איז טרוקענע און סיי עס איז נישט לח, און סיי עס איז נישט יבשים, עס איז לח, כיוון שאינו מתכוון לתלוש, ווייל ער האט נישט אינזין איז אראפצורייסן די גראז, אבל האוכלים בגינות האסורין ליט בגינות אסורין ליטול ידיים על עשבים, טארסט נישט וואשן דיין הענט אויף די גראז, שמשקין אותה, די לייגסט אסאך, די באוואסערסט די פעלד, אף על פי שאינו מכוונן פסיק רישא, וועסט דיך וואשן די הענט דארט, ביסט גערעכט אינו מכוון, אבער ס'גייט ווערן. ס'גייט ווערן אנגעוואסערט. אבל מותר להטיל בהם רגליים קענסט גיין אין בית כסא או שאר משקים שאינם מצמיחים, ווייל די שארפקייט פארקערט מאכט עס נאר קאליע. אויף דעם פירט אויס די רמ"א לכן טוב להחמיר שלא לאכול בגינות, עס נישט אין די פעלדער ומשתמש שם עם מים, אויב דו גייסט זיך דארט טרינקען וואסער, דבקושי יש לזהר שלא יפלו שם מים, זייער שווער זאלסט דיך נישט וואשן קיין וואסער אדער ארויסגיסן וואסער אויף די ערד. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ"ד, בין לחין, און משמע די גמרא דאפילו אם עשבים הם ארוכים, ס'איז משמע די גמרא אז אפילו אויב די גראז איז גרויס והוא הולך יחף ער גייט אן קיין שיך, ער גייט בארפיסיג, שהעשבים רגילים להיות נדבקים בקשרי אצבעותיו, אפילו הכי מותר, דלאו פסיק רישא שיתלוש, לכן, אפילו אם יתלוש גם כן, אין איסור עליו מפני שהוא אינו מכוון לזה, האט נישט הנאה, האט נישט אין זין אז ס'זאל געשען, so אפילו אויב מ'גייט אן קיין שיך און זיין פיס גייט זיין toes גייט דארט אראפרייסן גראז נישט קיין פסיק רישא. ממילא איז עס מיט כל מקום אם לאחר הליכתו מצא נדבקו עשבים ברגליו, ער walk ט און ער טרעפט דארט צום סוף גראז בין אצבעותיו צווישן זיין toes, צווישן זיין פינגערס פון די פיס, או על מנעליו, יזהר שלא יסלקם בידו, טארסט נישט אראפנעמען די גראז אפילו עס איז אויף דיין שיך, פון דיין שיך, אפילו אסורים דאסורים בטלטול משום מוקצה, דאס איז מוקצה, בין השמשות היו מחוברים, איז נאך געווען צוגע connected צו די ערד בין השמשות, ממילא איז עס מוקצה. כיוון שאינו מכוון. איז געשטאנען דא נישט קיין חילוק צו עס איז לח אדער יבש, ווייל נישט מכוון, לתלוש. עיין ביאור הלכה שכתב דהיכא דעשבים הם גדולים. יזהר שלא ירוץ עליהם, לויפט נישט אויף די גראז, דאף פסיק רישא תלוש בוודאי. ס'איז א פסיק רישא, ס'גייט זיך זיכער אפרייסן, ואפשר אפילו לילך עליהם במהרה גם כן צריך לזהר. דאס הייסט לויפן קענסטו נישט. שמשקין אותן. די זאך איז אזוי אז זאלסט נישט טרינקען קיין וואסער, פארוואס? ווייל די וואסער איז ביי אנוואסערן די פעלד, והמשקה את הזרעים חיים משום זורע, דמועיל להצמיח, ס'איז גוט אז זאל וואקסן, וגם משום חורש שמרפיא הקרקע על ידי הלחלוח, ס'מאכט ווייך די ערד ממילא נישט ס'דא אדער חורש אדער זורע, נישט זורע I'm sorry, אדער זורע אדער חורש, יא, אדער מאכט ווייך די ערד פסיק רישא, אפילו האסט נישט אינזין צו לייגן וואסער דאס פסיק רישא זאל געשען, דאי אפשר שלא יועיל לגדלם, אם אוכל בגינה, ער עסט אין די circle, שאינו שלו, ולא של אדם אוהבו, די circle אבער איז ביי די צווייטע colony גלייך לעבן זיי וואס איז שענער און זיי פארגינט זיי נישט, און ס'קומט זיך זיי נישט, איז א חוצפה אפילו זיי האבן עס געבויט, איז יש מתירין דסבירא להו דכיון דפסיק רישא דלא ניחא ליה שרי אף לכתחילה. וויבאלד ס'איז א פסיק רישא דלא ניחא ליה, איז מותר אפילו לכתחילה, אבל פוסקים אוסרים גם פסיק רישא דלא ניחא ליה לכתחילה כמבואר בסימן שכ. so וואס טענה'ט ער דא? די עסט אין דיין חבר'ס פעלד. וואס די וואס די וואס דו האסט נישט קיין הנאה דארט בכלל, צו אפילו ס'וועט געשען וועט אראפ זיין לא יכלה, ער וועט זיין מותר, אבער זאגט ער אז ס'דא אסאך וואס אסר'ן אפילו אויף אזא פאל, מי רגליים געשטאנען דא קען מען זיכער, לפי שעזים הם ושורפין את הזרעים ומונעין אותם מלהצמיח. ס'הייסט א אומבאקוועמע שאלה, but וואס איז זיין איינער גייט דארף גיין אין בית הכסא אין וואלד, ער איז אין א וואלד, ער דארף גיין אין בית הכסא, און די מענטשן וואס גייען די לאנגע shortcut, some people they go shortcuts that take like 10 minutes, און אינמיטן די shortcut זיין קינד נעמט זיך שרייען און טאנצן ער דארף גיין אין בית הכסא, מעג מען לכתחילה גיין, נישט קיין שום שאלה נישט, פארוואס זאלסטו נישט, ס'מאכט נישט וואקסן, ושאר משקין שאינו מצמיח, דהיינו כגון יין, וועלכע משקה איז נישט מאכט נישט אויפוואקסן, מאכט נישט וואקסן, ס'איז נישט משקין די פעלד, דהיינו כמו יין, וויין, לפי שעז וחזק ושורף גם כן הזרעים, וכן שהמשקה שהיא כעין זה. וואס האט מען געוואלט לכתחילה ראוי ליזהר בכל משקה. אברהם זאגט דארף מען זאל נזהר זיין אלע משקה. איין בעל די רבי שכזה דביין שהיא חזק אין לזהר כלל. שטארקע וויין זאל דארף מען נישט דארף מען נישט נזהר זיין אינגאנצן נישט פארוואס ווייל ס'איז נישט קיין וואסער ס'איז פארקערט ס'מאכט שורף די ערד. כזה אמר אברהם דמי דבש ושכר יש בהם מים ובוודאי מצמיחין. ביר מיט מעד האט אסאך וואסער ממילא איז דא א איסור. וואס זיין די דין לעצט היינטיגע צייטן אז א מענטש וויל לייגן וואס זאל די מענטש לייגן? ער וויל לייגן soda אדער any אנדערע זאכן, איז וואס איז געשטאנען דא ביז דערווייל? אז פאש איז א פראבלעם, לאמיר זען, וכן טוב להחמיר, כתב הטז דבגינת שיש בו יותר משבעים אמה, אויב איז מער ווי 70 אמה, דארף קאמערעס פון מהנה בשום הקד דלאו בלאו הכי צריך לזהר דהוא עושה בה טלטול ד' אמות, עד כאן לשונו. ס'איז א נייע פראבלעם און בעצם דאס דארף מען לערנען אם ירצה השם הלכות עירובין נאך אפאר וואכן וועט מען לערנען אנפאנגען הלכות עירובין בעזרת השם יתברך, און הלכות עירובין איז אסאך קלענער, ס'איז גאנץ חלק ד' נעמט ווייניגער דאכט זיך ווי א יאר. ס'דארף זיין אפשר אפאר חדשים וואס דארף זיין אביסל זיך push ן, הלכות עירובין אפשר אויף א געוויסע זאכן, חלקים אפשר נישט אייביג זיין אזוי אינטערעסאנט, אבער נאכדעם קומט ראש חודש אם ירצה השם, ווי זיי אפילו בגינת חברו יש לזהר דארף מען נזהר זיין אז ס'זאל נישט אריין, פארוואס? וויבאלד אז עס איז מטלטל. למעשה, וואס איז די דין למעשה? מעג מען אויפמאכן די שלאק? איז אזוי, איז אויב ס'איז נאס, עס האט יעצט גערעגנט, איז נישט קיין פראבלעם, מאכסט אויף די שלאק, ס'איז anyways נאס, ממילא קענסטו אראפ לייגן. אבער אויב ס'איז נישט נאס יעצט, האט זיך אויסגעטריקנט, גייסטו אריין אין דעם שאלה און ס'איז א שטיקל פראבלעם. אסאך מאל אז ס'איז טרוקן איז די אויבערשטע אויך טרוקן, די שאלה איז נאר ווען די שלאק איז נאס און איבעראל איז שוין טרוקן. נאך א שאלה, וואס וועט זיין די דין, דאס הייסט לכאורה אויב ס'איז נאס און די זאך איז שוין טרוקן דארף זאל מען עס נישט טון, עס איז א פסיק רישא אז דו גייסט אן באוואסערן די פעלד. וואס וועט זיין די אנדערע פאל, די country די circles, now. אויב ס'דא any אנדערע שאלה פון די circle, נישט דאס רעדט מען, מ'רעדט נישט דא פון כ'ווייס עסן אן א מחיצה, עסן שטייעדיג, עסן אויפן גאס, דאס איז נישט אונזער שאלה דא, אונז רעדן נישט קיין השקפות שיעורים יעצט, מ'רעדט דא פון הלכה, איז דא א פראבלעם פון וואסער באוואסערן די פעלדער, איז די דין לכאורה איז אזוי אז אויב מען עסט מיט א געוויסע נארמאלקייט, דו עסט אויפן טיש, איז בעסער קודם כל טרינקען זאכן וואס האבן א שארפקייט און נישט צו סאך וואסער, ווי וויין, orange juice let's say, אפילו orange juice און די אלעס וואס טרינקען וואס מענטשן טרינקען רוב מאל, אסאך פון אונזער טרינקען, זענען אלע טרינקען וואס דו ווילסט בשום אופן נישט זאל אנקומען דארט, קיינער וויל נישט orange juice זאל אנקומען אויף זיין ערד. אפילו וואסער קען מען קען מען דן זיין, but let's not go so far, orange juice, all these drinks, ער וויל נישט זאל אנקומען דארט, ס'שטערט אים, ס'וועט אים שטערן אז אנקומען דארט, ווייל אזוי מאכט ער קאליע orange juice, באלאנגט נישט דארט. נאך א סברה איז אז אויב מען שטייט נישט און מען עסט, מען עסט נישט קיין שמארק שטייעדיגערהייט, מען עסט, ער זיצט, כ'ווייס יעצט קען זיין ס'איז א מרץ וואס איך זאג אפשר דארף מען שטיין, אפשר די מצב דארט אז מען שטייט אייביג, כ'ווייס נישט וואס, I'm not sure די מציאות פון די קדשים, but אויב מען זיצט אויף א טיש איז קען זיין אז ס'איז בכלל נישט דא די נוגע די גאנצע שאלה, אז דא עיין עיין בספר שיעורי הלכה ווי ער האט א גרויס אריכות דארט אז קען זיין אז אויף א טיש איז אינגאנצן מותר, פארוואס? וויבאלד ס'דארף אראפפאלן אויף די טיש ערשט, און דעמאלטס הייסט שוין א כח שני, ממילא איז עס מותר, און ס'איז נישט קיין פראבלעם אויב מ'עסט ביים טיש. אויב איינער וועט עסן זיין סעודה שבת, ער וועט נעמען א טיש און עס עסן אין די backyard, מותר, נישט קיין פראבלעם. וואס וועט זיין אויב א מענטש וויל, ער וויל אוועקשטעלן א sink ביי זיין סוכה, אדער דרויסן די סוכה, אדער כ'ווייס א רעבישע סוכה, ממילא וויל ער ארויפשטעלן א sink, קען מען זיך קענען וואשן די הענט, און האט א pipe וואס פארט אוועק, ברענגט זיי דא אויפן זייט פון רבי שלמה זלמן, רבי שלמה זלמן האט מתיר געווען, פארוואס האט ער מתיר געווען? וויבאלד דאס הייסט נאר כח שני, ס'פארט ווייטער, נישט קיין, שטייט נישט קלאר וואס הייסט נישט נאנט, אבער אויב ס'איז נישט ממש נאנט נאנט נאנט, עס פארט א משהו אוועק, פארט אביסל אוועק, דאס הייסט שוין כח שני, דאס איז מותר. נישט יעדער איינער איז מסכים מיט דעם, דא וואס האלטן אז ס'דארף דווקא זיין אז ס'פארט צו א פלאץ ווי ס'איז דא שטיינער אדער אזעלכע זאכן וואס איז נישט גראד, נישט גלייך לעבן דעם איז דא וואסער, נאר אזוי האט עס זיין מותר. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much בזכות הלומד הלכות בכל יום, זאל מען זוכה זיין אזוי ווי די וואס עס שטייט אז מובטח לו שיהי' בן עולם הבא, נישט נאר אויף יענע וועלט זאל זיין עולם הבא, זיין עולם הבא'דיג אויף די וועלט, זיין דערהויבן. Okay, thank you so much.